Poschim Kunjabon, RS, Kalyanpur, RD block, Poschim Kunjabon. O jagani nok nugwi mankha na tini 11/5/2021. Norok o jaga nugwi mankha na tini chini sir song tongo o jaga. Official babe borok samung khaino tongkho, kintu samung khaitani kebengjak. Wngwi tini o jaga kisa samung sitra tangnairok bai tini o jaga chair table bokhokjakha Poschim Kunjabon ADC village no twiwi norok naidi. O jaga samung tangna thangtani tini BJP rok bai chopropjakha. Borok je kam khe, borok je kok samani. 15 college. Rambopara ADC village. Ang saisu. Nukya norok. Borok kwrwi da norok no. Borok kom da. Ba bosta borok kar de bure. Are. Ala absuk da oro budol ke bujak tongo ne. Nukhi tam karane bujak tongo ba ride i na hari ne de mane. Boni sai tong. Promote hen bwswk neta kotor no. Nwng bwswk neta kotor wngkha. Nwng bwswk neta kotor. BJP dalal. Kutol de. Kam khaima bondo objection. Jonosadharon bwrwi sana. Sir. Jonosadharon bwrwi sana. যা কিছু নষ্ট হেড করে দিয়েছে। Mo CBC oro. Pasta kam khai bo pasta kam objection. He? Rega ma khaya. Dalalgiri dalal. BJP dalal. Bairo. Haramjata. Abit. Bo salde ba phuria bo ni bo. Tini oro wngkha khe chwng public. Oro chini tei kaisa borok public no Daotul hinwi bumung kaisa. Bono wngkha BJP ni borok koyek jona cadre rok bono bunani naiye yak bai khubai khe dagar phuru kheno ang mana khaikha. Ang mana khaikha ani borok hamla choli kha ta. Hamla choli kha hwnkhe er pore kheno bongni je wngkha tongnai rok phaiwi bebak no panchayat office ni table, chair, table bebak glass rok bophai baikha, bokhok baikha, baksa ba chair yathek twi buna naikha, baksa ba glass no hai suna naikha, atwi rok tai kha. Absukno.